Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsakleingai jiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsakleikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chān kaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Khristawui mingli, i kala ishi shimkhurwui ringkaphā salam sādalei. Hikathā phākhamataiya zimiksho pung atam khokharum samphang khangasaka Vareli chungkha ningshimidalei. Ishiwui pastor kala awui otsak rumra khararnaobing, nathumlila iwui khayākashi phongshokdalei ko. Rāzang kahaiya manglā saikorali sokhami atam sāranu kaji hi nathumli hāngchiphunngaidalei. Ishi Sunday School Department wui ringkaphā chānpaola khuiphungdalei. Ishi Sunday School li naoshinaobing, ithumwui naongarābing chira 600 lāngda leidalei. Chili ishi ojā tharukna ngakuimilaga pamda khaleina. Member ngachaili kharam ungvāda Sunday ungkhanang leiakha, naoshinaobing thanzat sāakha, Sunday School li welcome sādalei. Arui ngarai kasā atam pung hili, ishiwui Sunday School hall hili sāda khaleina kaji hi nathumlila phaningung khangasakna. Ina arui ngathor hunna khamanglala seihā sākhangarumli sāngarumpaimei khavai machuk ngarumkhangai topic hi Bible pāmina mathālāk eina pāmihaira. Ningshihaira, Varena somiranu. The man who calmed the storm. Chili teomeikha ina hunna khamanglala machuk ngarumngai jina. Storm china ithumwui ningli khi rāzangkhala? Masi, kazing kharo, samudrawui tara khangaphao, langpar katak, yang, cyclone, hikathāthābing hi thāda ningli rāzanga. Kha ara ina kha matāranglakha athumwui Bible tuipam chi teomeikha machuk ngarumngai. Verse 35 li, khare passage haokaphokli, chithang ngazin eina haophok jina. Chithang ngazin eina haokaphok hi, Jishuna Galilee samudra ngayi pheili mi kachungkhali tamchithei mamanda, athā khayāwui chānjamla kachungkha tamchithei mamanda, ara ngazin kharā eina kong lākhavak kānvā haowa jina. Kachikathā otshot akha, incident akha kashokli, as kathāda shokhaokhala yang chiwui khararchan chi hānglu jiakha, ila chithā papamra. As chithang ngathor chi ithum church kāi, chithang ngathor chi ithum church li social work sāi, chithang ngathor chi i ot vāi, hankhaung atam chitharan, chire, chithang ngathor eina haophokra, chithang ngazin. Thākhamei eina kapimei hinala incident akha shokda khalei chi, otshot akha shokkida leida khalei apam khararchan hi, ara chithang ngazin chi, chieina haophokna. Khi otshot khala yang, Jishu Khristana tara khangaphao, samudrali siphan zingrot khaung chili ana kakham chiwui otshot chi kahāngna. Ara azing pali verses 37 and 38 li, chitharan siphan zingrot kashuirak chiluida leida hi. Samudrali ngayili storm khaung, wave kharā hiva kaman sālāk kahaina. Mashoklākki kaji apamli kashok pam maningla, shokda khalei kaman sālāk kahaiya situation li kha thālala, arui atam hitharan athumna tongzatda leilakha, kashuirak eina siphan zingrot rāda, athumwui marikhong chi tara ngaphao ungda ngaphumki jihaowa kajina. Kashuirak eina siphan zingrot kharā tharan awui sākhangathabing china pu khangapā khangachee manat kharomlaga sāda leira da athumna. Machukvā yangakha siphan zingrot unglaga tara khangaphao chili, tara chi ngaphumnanai, marikhong chi ngaphumnanai eina leida khalei situation chi ithumna machukvālaga, i chili zangsākha i khi sāmarao kaji machuk yangsei. Oh, James, Peter, Matthew, Mark, Luke, akhi maikhala athumwui hopala, cho nawui chishong chi tara zanghaira, na tara chi shuishokluna, ila hi vākshi kane, kachichāwui sākathei sākashap chi sāda leira da, hotnada leira da. Sāsālaga makharar atam chitharan, athumna yangkhaung eina Jishuva khanukva khumkui sanglaga ringphālāk eina pisai. da hāngdalei de, verses 37, 38 chi pāda kha yang. Sākhangathabing chila makashoi. Ithumna hiyākha chotlaga, thinanai eina, ngaphumnanai eina pamda leilaga Jishuna ringphālāk eina pida khalei hiva, khi zanglāk haokhala yang, khi ning phaningda leikhala yang, da machukda leimarawo. Kha Jishu Khristanava, okay, kha ana, Jishu Khristana pisālala, athumna chiyākha chotchāngda ringda khalei chi, pukhangapāwui, yang, thāda, as ili nothaomi kahaoka, Jishu Khristava ili ithumli makanmiluiki jiakha, amang kanthuihaoki jiakha, kajiwui ningkachot ringkhanga khon chi, last verse chili, Ojā, ithum thihaoki kaji maning, na maningkharik mala da ana athumna ngahānlei de Jishuli yang, vāmathotlaga. Jishu, ithum thiki jihaire, tara ngaphum, marikhong hi ngaphumrādalei. Nava ithum thihaoki kaji na maningkharik mala, nava leishida eina pishappai chang da athumwui ringkhanga khon chi chithāda vāhānga jina. Kha Jishuna ngakarthuida mashi chili kharara kala samudrali, chingri haolu, vihaolu da hānga. Peace, be still, yang. Jishu Khristawui, kala Varivarāwui authority, awui supreme, awui omnipotent, awui sovereign God chi ithumli hāngchithei khavai hi kasāna jina. Mashili eina tangda khamkashap, tara khangaphaoli eina tangda chingri haikhangashap authority li hāngchithei kasāna. Siphan zingrot tara khangaphaowui lungli khangachee khacham, khangachamna pemthu kahai sākhangathabingwui ninglila khi machukmarao leira do. Kachikathā milākkhala yang da phaningda leira de. Jishuna chingri haolu, vihaolu, peace, be still, kaji tui ya mang hina. Shākha shākashi, marikhong chili shainana eina leida khaleiya tara khangaphao chi, chingri kahai, akhon akha mashāla, sākha pamkahai, awui power chi, authority chi chiyākha lei jina. Verse 40 li, Jishuna ngahānkaka, khisāda nathum ngacheehaokhala, nathum shitkasang maleimala? Or Matthew account li pāyangakha, he shitkasang makhalei mibing, you of little faith, da hāngdalei yang. Isaiah chapter 41 verses 10 and 13 li pāyanglui chieina, pāluise, mangacheealu, ina ngasomidalei, kaphaning masuitālu, kaja i nawui Varena. Ina nali yang ngarumsangmira, ina nali ngachonmira, ina nali iwui khayuiya yāpāng eina kanmira. Verse 13, 2024 wui, iwui promise verse church wuili hithāda samphang papamei. Khikhalajila nawui Vare, ina nawui yāpāng singmidalei, mangacheealu, ina ngachonmira da kahāng chi ina. Varena Israelli ngashitmi kahaiya tui chi, aruila makhangacheiya Vare chi chichinga. Israelwui Varena ngashitmi kahai tui chi nathum mashitsangthula, nathum shitkasang vāthaola, nathum aruila ningmongfula kajiwui khangahān kasāda leira de, Jishuna kahāng yang. Nathum shitkasang maleimala, he shitkasang makhalei mibing kaji hi. Verse 41 li, ara thāda akatang verse pāli yang. Athum matakhak haowa, kala Luke pāliva, ngacheelāk haowa, kala matakhak eina yangkhangaroklaga, hipa hi kachikathā mikhala yang, masi kala tarali eina tangda khamshaplaga awui kahāng nganāda khalei hi da hānga. Mikumo ithumwui mirinli siphan zingrot khangachee khangacham wukkhanang masamkaphang maningmana. Iwui mirinlila shokhai incident kachungkhawui ngachaili ina phangāmang, the recently shokhai phangāmang khararchan phaichitheingai. Kharelila hānghaira, youth wuilila share sāpapamhaira, kha latluida ina nathumli share sāluishitngai. Zingkum tharāwui mamangli, iwui mirinli sāngailāk kaji, khipākhala masāngaiki kaji akha, otshot akha rāshoka. Kashuirak eina, yang kashuirak eina jikhoila, kashuirak eina iwui khanā hili khinakhala matheila thāda mashāthu jina. Ina iwui sākapai kachungkha sāyanga, doctor li vāyanga, test la sāya, kachungkha sāya. Lastly, doctor na confirm kasā hi, nawui akhanā hi ngakhok haowa, da hānga. inner ear wui nerve li problem khalei kasāna. Sensorineural hearing loss da. Chieina i thāda pura iwui siphan zingkha khaung chi thāda chili kupkahaina, i ngaphumki jikahaina. Kha sākhuingalāngda Varivarana ili ngachonmida lei, Isaiah wui lairikli kahāng thāda, ili, ina nali ngachonmida lei kho kajiwui khudam sāda, hapta akha khaniwui thili ngaironda ungrāsai. Iwui mirinli doctor na hearing aid sanghaikha sanglu, sanglala na maungluimara da hānga. Kathāda raihaokhala matheimana, Varivarana ili ngachonmi. Kakhane incident li, zingkum akha khaniwui thili, ishāvā ini ngayāshong pung 9 tāhaida leira atam chili. Ot akha vālaga hankhaung atam chitharan, Mantripukhri wui eina hankhaung vākli, High Court wui ngalem chili, iwui car hi 60 kilometer per hour wui eina thao leira, iwui speed limit chi chikhani. Ngayā khipākha mazatthuda ila 60 eina thāda kathaona. Zatda leilakha kashuiya khanuk eina, chukakha 120 plus kilometer per hour leira ana thaorāda khalei chi. Khanukli tangda rākhangtāngna. Rāngatāklaga divider li vātho, vāngatākli khi mareikhala thāda spin sākachuplaga, vākakham chiva khanukla tāpet hao, mangāla tāpet hao, iwui driver side wui khamong chila mashopaithu, pheina kathaklaga sholaga shokli. Gari va thāda mayangpaila tanghaowa. Kha iwui minor injuries kha leilaga, khikha mathāla tanghaowa. Khayuiya yāpāngna kanmira da Varivarana mishitmihaida lei. Ili kanmilāka. Kakathuma incident sāda 2021-22 li, okathui mikumona katongana kachi kachamlāk eina leida khalei. Ithumwui mangālila mi pitālaga kazāda khalei. Covid ishi shimkhurlila 21-22 li rākazālui. Varivarana ngasomida lei, kaphaning masuitālu jidalei. I kazāya, ning masuitāmana. Khiwuivang khala jiakha i mild sālāk eina kazāluida. Ngatangwui smell shimānhaowa, test vāsā chieina Covid positive shokhaowa, quarantine sālu da sāhaowa, problem sā khikha maleimana. Ishi shimkhurla chithāpamma, quarantine sālaga tanghaomana. Ning masuitālu, ina ngachonmida lei, i leida lei da hāngpapamma. Khamati incident sāda 2023 li aruihonwui irang kashok hili, ishi shim, chiakha ikatona kapam shim, Laimanaili, kala shilāk eina Khongjaiwui shim sāsāhaokida phara kapam chili, Meiteipāshina shim rāthotluihaowa. Mimang kanshoka. Varivarana ina ngachonmira da hānghaida lei. Ngachonmipapamma. Miva masāzimana, ot thangthang shimānhaowa. Varivarana ngachonmida, arui ithum ringphālāk eina pamda lei. Teolala, ringshilala, ringphālala, pharali pamlala, ithum kachichāwui ngayin khavai shim leilaga pamda lei. Varivarana ngachonmipapamma. Kaphangā sāda, achon thangchang kashok, tara Hong Shillongda, kaching kachamlāk eina, tangkhamang chili, kaching kharo chili, tarana mit mit kāda khalei chili, ishi shimkhurla changpapamma. Ikato shi kapam Nagaram chi chithāda shokpapamma. Nawui yāpāng singmida lei. Ngaphumki kachi tara chiwui eina ina singmida lei kho, ina kanmira kho da, ishili kanmipapamma. Siphan zingrot rālala ina nali ngachonmira kho, ina kanmira kho da hāngpapamma. Ngachonmipapamma, yangmida lei, singmida lei. Ishāvana ithum nganuida leilakha, Khokharum laa akha tamchitheida. Khokharum laa hi KKL number 193. I hi pāshoklāk haoki pai. Verse 1 kala 3 chorus ina pāngai. Ithum Proho ishāmei chi, ithum ngayin khavai pamna. Kazing khamar chitharanli ithum ngayin khavai pamna. Verse 3 li, siphan zingrot kharā tharan ithum ngayin khavai pamna. Kazāt kashi kharā tharan ithum ngayin khavai pamna. Chorus li, He Jishu, kala kashi apam chili, nali ngayin, nali ngayin. He Jishu, kala kashi apam chili, nali yamrāda ngayinra. Kazāt kashi rāranu, siphan zingrot rāranu, Jishu Khristali ngayin khuiakha, ithum safe sāra kachi laa hi tamchithei sāda. Hithāra kho, hi shokra kho, hithāra kho, hithāda okthuilu kajila mahāngngaimana kha laa hi, thang ngayā kachida laa hi tamchithei jina. Ningphumla sāi. Kha laa chi thāda khiwuivang khala phap matāsāmana kha, naoda rarmaman, rarmaman, thāda kakhalat chi theimaman, incident shokmaman, oh, hithālu mayang kachi theimaman china laa hi leishimeikharhao jina. Khokharum laa church li sākha laa hi phaningunglaga thāda ningli leishilāk kaji, ning mayunglāk kaji atamla samphang papam yang. Okathuili rāokthuihaokida, mikumo ithumna mirinwui siphan zingrot, khangachee khangacham, masamkaphang maleisāmara, samphangserda leira. Phasāwui khanganang kakazā, financial problems yang, relationship wui struggle sāda khalei, khangachee khangacham, anxiety khalei, mental health issues, family wui problems, kala employment wui challenges kachungkha leilei. Kachikathāva, nganailāk kahai shimkhurwui kathi kasāla kashok makhalei maningmana yang, leiserda lei. Kha hili ithumna kathāda response sāda leikhala kajipa hi machukngarumngai, machuk yangsakngai. Kha shokda khalei saikora hi Varivarana leishikhami, ngākkhami, ngachonkhami chi ithumli ina ngachonmida lei kho, nava ili leichinglu kaji thāda Varivarawui leishikhami chi ithumli proof sākhavai thāda sākachitheina, hāngkachitheina kajina va. Isaiah lairikli ina, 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 ina da repeat sāda lei. Ina ngachonmira, ina yangmira, ina khāngkhuimira, ina singmida lei da ina, ina kaji hi ningli leichingsa kaji hi hāngluishinngai jina. There is sunshine after the storm. Yang, siphan zingrot rāsālala, tangmang tinghai sālala, kazing hamluiya kaji hi ithumwui mirinli leipapama. Chi mamalaihaisa. Arui ishāvana tamchitheimi kahai Khokharum Laa 193 hi ithumli khi machukngasakngai, machukngasakkhala jiakha, Khristana iwui ngayin khavai sāhaokida mirinwui siphan zingrot rālala ana kanmira kaji machukngasaka kaji. Ina siphan zingrot rālala, ina kali yamvāra? Kazingrot akha shimli yamzangra, iwui shimli yamungphalungra. Chithākha maina iwui mirinli siphan zingrot rākha kali vāra? Jishuwui shimli yamunglu jina, awuili yamvālu jina. Achonthang hapta haokaphokli, ipreiva̱wui mangli akha rāshimān jina. Pastor hi rālaga ishi shimli, as, angam maleikhala yang da rāphāya da hānga. Kathāhaokhala ojā jina, as, ali Bible akha pāngasakngai jina. As, kachikathā Bible tuipam khala yang jina. Luiwui timrawonli phaninglu kaji tuipampa hi pāngasakngai da hānga. Chieina thuikhamathukli, awui ningli, as, ta Varivara iva nali complain sāla maleimana sai. I hi vāthaowa, i chi sāmilu, i khivang chi masāmithukhala yang, ili chithāda khivang sāmihaokhala kaji complain maleilāklaga, ili khivang ina pastor na rālaga tuipam hi rāhāngkhamikhala yang da machuklaga thui ji. Tashama phazā khuilaga khararchan sāmān chieina, pastor na ili Sunday hili khuimi khavai hānghaida leida, ngathor hili chieina, o, iwui mangli chithāda rāshimāna, thākha, hithāda nali atam khuimi khavai, Bible pā khavai da hāngda khaleira da hāng chieina ila, okay da iwui ningli thāda chieina tangkhaina. Kha ara ina message prepare sāmamān sāmamān chieina, luiwui timrawonli phaningyanglu kaji hi Khokharum Laali ina ngaheo yang jina. Chieina va Khokharum Laawui 454 li Bible verse li khi zangkhala jiakha Matthew chapter 6 verse 33 li zangsāda. Varewui tekhamatei wungram chi phāriphutlu, chithākha nali katonga ngarumsangmira jina. Nali katonga ngarumsangmira, kathāda Varewui wungram chi phārihaifulu. As, Varivarana ili hāngngasakngai hi hida leira da chang. Ina iwui sākhangangai sāzathailaga, iwui kathem eina sāzatkahai, siphan zingrot rālala iwui thangkhamei eina sāthuikahai atam chitharan, i kashimānwui kashimān mang lapai da. Kha Varewui wungram chi kaphā, kala Jishu Khristali kaphā atam chitharanva, shimānhaisālala ili sangmira da yang kajiwui hi iwui ningli rāzangngasaka. Khanaowa sāda ithumwui mirinli kalākashi siphan zingrot rālala Jishuna ngayin khavaina kaji, kala ana khāngkhuimiranu kaji nathumli thāda hi hāngchiphun khangaina. Shimānhaisālala ana ngarumsangmiranu. Chieina rāzangkahaiya manglā saikorali ina arui ngathor shilāk eina hāngchiphun khangaiya tuipam hiva, Jishu Khrista iwui ngayin khavai shimna kajiwui shitkasang lungli, Varivarāwui kazing wungram phāda, mangacheealu ina ngasomidalei kajiwui ningkhalum hi khuiphungsa. Hi iwui ningli shapsanglaga okthuivāsa kaji hi nathumli shilāk eina hi hāngsangkhangaina. Saikorali sokhami zimiksho ngasāranu. Amen.